Ынчангаш черле кичээнгейлиг, идепкейлиг, эки киришкеш ам, бо үениң негелдезинге дүгжүп турар, арнын суйбаар сотталыг телефон мында ам алыр дээш ам чүткүүр-ле силер. Оон-даа өске база шаңналдар, амыдыралга кончуг ажыктыг шаңналдар бар. Эр хейлер, арат чонувус черле удаа-дараа көстүп, аразында сотталыг телефон алыштыр харылзашкан-на боор силер. Ынчангаш кончуг болза идепкейлиг көстүп эгелей бердиңер. Өөрүнчүг-дүр. Кол-ла чүве байырлалывысты шалыпкын эгелеп алгаш, иезинде шынарлыг шалыпкын доозазын база кызар-дыр бис, чонум. Чаңчыл болган «Ажык-шөлге ойнаалыңар» деп тыва оюннарга болгаш аас чогаал мөөрейлеринге идепкейлиг киржип, чоок кавыда чурттап турар эш-өөрүңер, таныш-көрүжүңерже сотталыг телефон таварыштыр харылзааны шалыпкын тудуп, эртежик мөөрейлерге идепкейлиг киржип, даңзыга аттарыңарны бижиттирериңер-биле силер бүгүдени кыйгырып тур бис, чонум. Сен дедим бе, сен ам чаа дооганың? Чаңгыс кижи апкаш, база чорупкан я. Багда ындыг бар. Аас чогаал мөөрейлеринге киржииринге хүндүлүг база киржикчилер чедип келди. Ынчангаш эрттирикчи бөлүк аас чогаал мөөрейлеринге киржиир киржикчилерни идепкейлиг шалыпкын бижип алырыңарны силерни кыйгырып тур бис. Эр хейлер, арат чонувус чыглып эгелей берди. Бот-боттарывысты хүндүлежип, идепкейлиг мөөрейге идепкейлиг киржип, бо хире кааң аяс Бурган башкының чаяап каан эки хүнүнде ам черле идепкейлиг дыштанып алыңар, чонум. Хүндүлүг солагай талакы эриктиң ажыл-ишчи чону. Өске черден аар болза, бо чүве, өске боду аргамчыдан эки аар болза.